Dia membungkus daging pakai kertas timah, lalu naruhnya di atas mesin mobil. Habis itu kap mesin ditutup dan temannya langsung tancap gas. Beberapa mil kemudian, mereka berhenti, buka kap, dan ngebuka bungkusan daging yang ternyata matangnya pas banget. Dari situ, mereka lanjut coba berbagai jenis makanan. Masak sayap ayam butuh jarak sekitar 160 mil. Daging tenderloin babi matang setelah perjalanan 250 mil. Sementara udang cuma perlu sekitar 35 mil. Semua hasilnya mereka catat rapi, lalu dijadiin buku resep khusus buat mesin mobil.